Abih bang met wa ƀing ƀôn sang khăp ing, ƀôn sang anih tơjĕ. Bơni kơ ih abih bang ană tring, ƀing ih hmâo sem lăng kơ tơlơi mơi yet lĕ, ruă ruê amăng tơlơi phiăn, lĕ amăng tơlơi hơdip. Lu mơnuih ră anai ană ƀôn sang Dêga ta lĕ hăng tơlơi đing. Anŭn yơh tơlơi đing anai met wa ah, kơ mơi kiăng tă mơtăn ƀiă mơ̆ng tơlơi hơdip kơ ta pô lĕ rĭm čô. Anai ñu abih bang ta, anai ñu ƀu thâo krăn ôh kơ tơlơi huĭ kơ tơlơi djai. Ta lĕ đôč ta huĭ kơ tơlơi djai. Abih bang ană ƀôn sang ta Dêga ta ƀu huĭ tơlơi djai ôh. Ta huĭ kơ tơlơi kơnăp, ta huĭ met wa. Yua anŭn tơlơi anai kơ mơi hmâo mă, hmâo lăng mơ̆ng hră mơthưr, mơ̆ng kơpul mă bruă kơ tơlơi mơnuih Do Thái, ñu yap hră Đắc Nhân Tâm. Anŭn tơlơi mơnuih Do Thái kơ tơlơi rơgơi, Ơi Adai ană čô Ơi Adai ñu brơi, Ơi Adai brơi tơ ñu boh čar ñu rơgơi pơmă. Anŭn tar ƀar lŏn ala anai, ñu ƀiă mơnuih đôč samơ̆ ñu dŏ rĭm čar, arăng blơi tơ ñu. Anŭn truh tơlơi rơgơi truh ră anai, hiư̆m pă thâo yua pơtô djăp anai dih. Tơbiă mơ̆ng ñu mơ̆ tơlơi, tơbiă hră Yuan yua xuất bản. Tơlơi kơnâo, tơlơi hrăm, tơlơi lŏm ta. Amăng wơ̆t kơ tơlơi kơđi čar, wơ̆t kơ tơlơi phiăn, ană mơnuih hơdip. Yua anŭn kơ mơi kiăng yet lĕ ƀiă, abih bang ană ƀôn sang Dêga ta lĕ, ră anai ta dŏ đing. Anŭn ta thâo mơ̆ mơnuih ta lĕ hơget ta lĕ đing, dŏ đing, tơlơi đing anŭn. Yuan pia nghi ngờ. Anŭn tơlơi đing yua dah ta ƀu thâo krăn ôh kơ bruă ta đing. Mă mơ̆ đing kơ ta ƀu thâo krăn ôh bruă ta pôl ta ƀu măng. Ala hă ƀôdah akan hă dŏ mơ̆n ajik hă dŏ mơ̆n ta ƀu thâo krăn ôh ta đing yơh. Pơ ta čơhuăk mă ta huĭ kơ djai, huĭ ala čoh. Anŭn yơh, anŭn ñu đing jing. Tơdah sa čô mơnuih ñu hmâo đing ôh abih bang bruă hơget ñu huĭ ôh. Ñu thâo dŏ măng măng anŭn dŏ jăk. Kơ hmâo tŭ ƀiă. Anŭn lu ayŏng adơi plơi pla ta, yua hơget bruă ta anai ƀu thâo jing weh. Yua hơget kâo anai kơnăp weh. Đa lĕ ƀuh kâo anai số phận kâo anai ƀun mă, số phận kâo anai Ơi Adai brơi kâo pơtô. Ta lĕ abih bang ayŏng adơi met wa plơi pla. Ơi Adai ƀu hmâo brơi ta mlŭk, ƀu hmâo brơi ta pơtô. Ơi Adai brơi ta rơgơi ču sel. Tơlơi kơnâo. Samơ̆ tơlơi kơnâo lĕ, tơlơi kơnâo phara phara Ơi Adai ñu brơi. Anŭn kơ mơi kiăng pơhmutu ƀiă sa čô mơnuih thâo adoh. Ñu tơlơi adoh ñu thâo hiam ih hmư̆ mă ai tăm yơh. Pơ sa čô thâo adoh lĕ ñu thâo tơm boh hră Yuan pia soạn bài. Ih ƀuh yơh. Ñu phara phara. Samơ̆ tơlơi abih bang bruă tơdah sa čô abih bang ta thâo adoh soh, hlơi čăm hmư̆ kơ ta. Samơ̆ brơi ta thâo bơni wĕ kơ abih bang bruă Ơi Adai hmâo brơi kơ ta hmâo hơdip lŏn ala anai, hmâo thâo suaih sua, thâo mơak, lĕ thâo đuaĭ hyu, lĕ thâo hmâo tơlơi hơdip. Yôm yơh, yơh ta ƀôn sang. Mrô sa kơ ta anăm đing ôh. Anŭn anăm brơi ôh tơlơi hơdip kơ ta anai djai yua kơ tơlơi ta đing. Yua hơget kơ mơi kiăng ruă ruê tui anŭn. Yua dah tơlơi hơdip ta anai tơdah ta djai yua kơ tơlơi đing anai jing tơlơi soh sat kơ ta pô. Brơi wĕ ta djai yua kơ bruă hăng tơlơi tơpă, bruă hăng tơlơi tŏng ten. Ta ƀu hmâo huĭ ôh. Ih thâo mơ̆ sa čô mơnuih đing, abih bang bruă ñu ƀu hmâo tơlơi dưi ôh ñu ngă. Khă dah ñu kiăng ngă sang lĕ mơ̆, ăt khŏm kăn thâo jing sang lĕ mơ̆. Ñu nao wah akan, ñu kăn hmâo akan lĕ mơ̆. Anŭn yơh. Abih bang bruă ñu đing sel, ñu ƀu dưi ngă sa mơta kơ bruă anet kăn dưi ngă, bruă prŏng kăn dưi ngă. Yua ñu tơlơi ñu đing jing. Anŭn kơ mơi mơtă mơtăn abih bang tar ƀar lŏn ala. Ƀôn sang Dêga dŏ anih ta jĕ, wơ̆t pơ Mi, wơ̆t Việt Nam, wơ̆t pơ Thái, lu čar mơkŏn. Brơi ta pơñen, abih bang bruă hơget ta ngă, ta anăm đing ôh. Tơlơi đing ta ih thâo mơ̆ tui ta đaŏ Ơi Adai, kâo ruă ruê hă anai lĕ yua dah lu ayŏng ƀôn sang ta thâo hluh kơ bruă đĭ čar đaŏ thâo hluh lu, ruă ruê kơ tơlơi đaŏ ñu thâo yơh. Tơlơi đing. Ta đing hiư̆m pă, tơdah mơ̆ tui ta đaŏ kơ Ơi Adai. Ơi Adai hmâo lĕ, plŏm ta tơlơi juăt ih anăm hmâo yang pơkŏn mơ̆ anăm kâo, samơ̆ ih dŏ đing mơ̆ Ơi Adai ñu lĕ biă hăp đon anai. Samơ̆ mơ̆ng ih lĕ, ih đaŏ Ơi Adai, samơ̆ ih tơbiă anai pơrơngao ih ƀuh ih. Phun kyâo prŏng hă, ƀôdah ƀuh ih lĕ dih dơ̆ng yang. Ih ƀuh mơ̆, jing yua ih pran jua đing. Ih ƀu hmâo pơkŏn hmâo đing sa mơta pơdih pơ anai, ih thâo mă sa čô Ơi Adai. Yang Ơi Adai yôm abih bang. Pơ kơ bruă lŏn ala mơsĕ, ih thâo krăn ih či sa čô mơnuih phun lŏn ala ih mui ôh. Ih djai tơ mơ̆ ăt ih hŏk mơak Yuan pia xứng đáng mơ̆ kơ tơlơi ih djai. Yua ih thâo sĭt kơ bruă ih ngă laih. Anŭn lu mơnuih ră anai tơlơi dŏ đing mă. Bruă kơđi čar ñu đing mơ̆, tơlơi đaŏ ñu đing mơ̆, tơlơi hơdip kơ ñu pô ñu đing mơ̆. Tăp năng ñu ngă ƀu dưi ôh. Tăp năng bruă hơget ñu ngă. Ñu đing ƀuh kâo ngă bruă anăm dưi tơm dă. Đing ôh. Tăp năng ñu rŭng đơi tơlơi pơmĭn ñu djai hĭ. Hmâo ƀơh. Anŭn tơlơi hơdip ta lăp abih bang ayŏng adơi met wa khua mơtuan ƀuôn sang, ta anăm đing ôh kơ bruă ta ngă. Ta bơni hơơč kơ Ơi Adai, Ơi Adai hmâo brơi tơlơi hơdip kơ ta. Yua hơget kơ mơi kơ wơ̆t tơlơi hơdip, mô tô ñu sa čô mdrŏng, sa čô ƀun. Ƀun lĕ ñu hơdip mơ̆ng ăt tơm guah truh tlam mơ̆ ñu hơdip. Anŭn yơh. Sŏ jua, grăp rơmông mơ̆, hŏk mơak mơ̆. Pơ ƀing mdrŏng, ñu hơdip guah truh tlam mơ̆. Pleh anŭn, tơlơi hơdip pleh phara anŭn. Yuan pia khác nhau anŭn, tơlơi ƀơ̆ng huă đôč. Ñu phara. Pơ ƀơ̆ng huă lĕ ƀing ƀun ñu hmâo ƀơ̆ng huă ôh. Samơ̆ ñu ƀơ̆ng ča boh troh đa, ñu kâo tian ñu ƀơ̆ng mă. Hơdip mơ̆. Pơ ƀing mdrŏng, ñu pă ñu ƀơ̆ng sum yâo ajăk, ƀơ̆ng ñăm mô, ñăm bui, ñăm mơnŭ ñu ƀơ̆ng. Ăt hơdip tui anŭn mơ̆n. Yua tơlơi anŭn yơh kơ mơi dŏ anih anai mơi ƀuh lŏm ta ayŏng adơi plơi pla ta lĕ mơi kiăng rŏ ruai mơ̆n, tơdah mơi črâo pô dih, črâo pô anai kăn jăk lăm mơ̆n, yua dah tơlơi anai lĕ mơi mơtam mơtam rĭm čô ta. Anăm mrô sa, anăm đing ôh. Kơ bruă hơget ta ngă leh. Ră anai ta huĭ kơ kơnap. Hlơi pô ñu lĕ kâo ƀu huĭ kơ lĕ kơnap, kâo huĭ kơ djai, pô ñu ƀlŏr đôč. Tơlơi djai abih bang ta thâo mơ̆ huĭ kơ djai, ta thâo huĭ djai, djai lĕ ñu dŏ ƀơi ta leh, ta ƀu thâo krăn ôh met wa ayŏng ƀuôn sang. Ƀu djơ̆ tui kơ mơi dŏ pơ Thái anai, ƀu djơ̆ dŏ pơ Thái anai djai. Ayŏng adơi ta ƀu yơh. Ta ih dŏ Việt Nam hrơi ñu djai djai yơh. Djai dŏ ƀơi gơ̆ leh jing. Ƀơi ta leh jing, ta ƀu thâo ôh. Ră anai ta huĭ kơ tơlơi kơnap, tơlơi ƀun. Ta huĭ anai. Tơlơi ƀu hmâo mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă, huĭ kơnap, tơlơi kơnap, tơlơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă anai ta huĭ. Anŭn anai ta hơdip lŏn ala ta kơ mă bruă. Tơdah ih huĭ kơ djai kơ ƀu huĭ ôh tơlơi kơnap anŭn yua kơ ih kiăng hơdip mă bruă lĕ. Anŭn ayŏng adơi met wa plơi pla. Anŭn abih bang bruă brơi ta pơñen. Anŭn tơlơi anai nao kơ bruă kơđi čar ta anăm đing ôh. Khă dah pô tơlơi hiăp tơ anai, hiăp tơ adih, ta ƀu anăm lăng kơ tơlơi ñu hiăp ôh. Anŭn tơlơi hơdip ta pô rĭm čô ta pơ, Yuan pia tự cứu lấy mình, ta tự pơklaih kơ ta pô. Ta hơdip mơ̆ lăn anai. Khă dah boh sang ih mơ̆ ñu kăn kơnang ih lăm, ih kăn dưi kơnang kơ amĭ ama ih, ih kăn dưi kơnang lĕ. Či ƀai kơ kâo kiăng ruă ruai, tơlơi kơ mơi kiăng ruă ruai, ta dưi kơnang. Pơhmutu ta ruă tuăm, ruă tian ta pơhmutu. Ta thâo amĭ ta ñu khăp kơ ta biă mă. Hmâo rơmô ñu sĭ rơmô, hmâo apui sĭ rơmô, hmâo prăk kơ̆t ñu brơi abih kơ ta. Samơ̆ tơlơi ruă ta thâo mơ̆ ñu mă đuaĭ. Thâo mơ̆ ñu brơi, ñu mă ƀuh ñu nô, kâo ruă anai kâo brơi pơkâo, kâo ruă brơi ŏng thâo mơ̆ ñu thâo. Anŭn mơnuih dăng, mơnuih dăng pơru anai drơi kơnăm ƀơ̆ng huă. Pơru ia drao đe tih đôč. Samơ̆ tơlơi ruă ƀu thâo mă đuaĭ. Tơlơi rơngot kăn thâo mă đuaĭ lĕ. Pô hlơi pơmĭn pô anŭn ñu rơngot. Pô ƀai đing pô anŭn ñu djai. Anŭn tơlơi hơdip kơ mơi mơtam mơtam tar ƀar lŏn ala. Abih bang bruă. Anăm brơi ôh ta djai kơ tơlơi đing. Brơi ta djai hăng kơ tơlơi tong ten ta bĕ. Tơlơi kơnang sĭt kơ bruă ta mơ̆ng. Bruă kơđi čar hmâo phara lăm. Yua kơ ƀuh ră anai lu anăng ayŏng adơi plơi pla ta đing. Dŏ anih lŏn čar Việt Nam dih, hmâo phara lăm mơ̆, wơ̆t pơ Mi dih. Pơ Mi dih lu mơ̆ kơ hiăp tŏm ră ruai. Bruă anai tăp năng tơña kơ lĕ kơ mơi. Hiư̆m pă bruă anai hmâo tơlơi dưi mơ̆. Hiư̆m pă tơlơi pơklaih ană ƀuôn sang Dega ta ih ƀuh yơh. Anŭn kâo dŏ pơmĭn mơ̆ng kâo dlô tơlơi pơmĭn kâo lĕ hiư̆m pă. Ơi Adai pia ñu pơ Mi leh ñu dŏ tơña dŏ đing dŏ kơ bruă lĕ. Tăp năng kơ yua gum gôp prăk kiăng djru nao, ñu nao văn phòng anai văn phòng dih, tăp năng kơ gôp prăk kiăng tơlơi nao ur krao, tăp năng đing huĭ ră ƀơ̆ng, ih ƀuh yơh. Tăp năng ƀu hmâo bruă sa mơta kơt ôh. Yua anŭn ayŏng adơi met wa khŏm tuan ah, kơ tơlơi mơyit lĕ, abih bang bruă tơlơi đing, ñu ƀu dŏ jing ôh. Huĭ kơ mơi ruă ruai ka ƀu djơ̆, ih lăng ih ƀing đing, ñu hmâo hơdip sui ôh. Či ƀai ta thâo ƀu dŏ hmâo tơlơi hơdip sui lĕ. Ñu đing, ñu lu tơlơi pơmĭn đơi. Tăp năng ñu, năng ƀơ̆ng huă ñu ƀu mơak lăm anai. Tăp năng ñu rŭng tơlơi pơmĭn ñu anai, mă bruă anăm pơjing, mă bruă anăm pơjing, hmâo tơlơi ruă kơ ñu pô ñu djai yơh. Anŭn abih bang bruă ta anăm ƀuah, Ơi Adai brơi leh kơ ta. Ơi Adai brơi tơlơi yôm phăn kơ ta, hơdip lăn anai. Yang hrơi ñu brơi tơlơi hơdip free mơ̆n, blan brơi free mơ̆n, angin brơi free, ia tơ djăp dram gơnam free sel yơh. Trŏng dram gơnam lŏn ala yơh ta blơi. Hơget dram gơnam lŏn ala, apui lêtrik anai. Hơget kuat ƀu yơh, ta blơi soh. Dram gơnam Ơi Adai brơi. Samơ̆ ta dŏ ƀuah Ơi Adai mơ̆n, đa lĕ ƀuh. Kâo jao Ơi Adai kơnang Ơi Adai lah. Ơi Adai lah pơtlaih lah. Ñu ƀu thâo tơlơi ñu pơhiăp djơ̆ hă ƀu. Ră anai pă Ơi Adai dŏ. Rơnŭk ta anai rơnŭk Môis hă, rơnŭk Yêsu, ƀôdah rơnŭk Ơi Adai, Yêsu dŏ glaĭ pơ adai dih. Tơlơi thâo kơtlĕč, tlâo kơtlĕč. Rơnŭk Môis hlâo dih, Ơi Adai ƀu hmâo dŏ hăng mơnuih ôh, Ơi Adai hiăp mơ̆ng thâo đôč. Pơ rơnŭk kơ Yêsu, hiư̆m pă, Ơi Adai dŏ ƀơi mơnuih mơ̆? Hmâo, Ơi Adai dŏ ƀơi Yêsu. Pơ Yêsu djai laih, đuaĭ glaĭ pơ adai, pơ adai laih hiư̆m pă, hiư̆m ñu ƀuăn, ñu lĕ rĭm ling jang kơ hiam ñu dŏ tơm pô kơ mơnuih, pô ƀơi kơnang, pô anŭn ñu thâo Ơi Adai. Ih mơ̆. Hiư̆m pă ih ƀuh rup ană mơnuih mơsĕ, rup Ơi Adai mơsĕ mơ̆n. Kơnơ̆ng bruă ngă kơ pha. Samơ̆ rup Ơi Adai ñu anŭn yơh. Anŭn tơlơi ta pơhiăp lĕ abih bang bruă ta anăm đing ôh, ta khŏm thâo pơñen, thâo sĭt kơ bruă ta ngă ta mơ̆. Lu arăng lĕ kơ mơi ƀuh, gih anăm hiăp arăng pơdjai gih arăng thâo gih. Yua kơ mơi kơ mơi lĕ mơi ƀu thâo huĭ, ƀu djơ̆ mơi ƀu thâo huĭ, mơi huĭ djai. Mơi yua tơlơi djai laih hlâo tơm mơi thâo laih, mơi djai laih. Mơi ƀu hmâo ôh, hơdip 1000 thŭn, 2000 thŭn. Tơ 100 thŭn tơ mơi hơdip. Tơ djai yơh. Yua ră anai mơi dŏ pơhiăp, dŏ dlê, dŏ mă bruă. Čang čeh hơdip pơsar anai, mơi ngă yơh hmâo ƀơ̆ng. Mơi pơhiăp yơh. Čang pơkra bruă, djru kơ ană čô čan plei pla Dega ta pô. Anŭn mơi pă. Yua anŭn dŏ ngă, dŏ mđung, dŏ mthưr. Tơlơi djai lĕ ñu dŏ ƀơi ta laih. Đa ƀu djơ̆ lĕ, đa lĕ, yua ñu hiăp yơh arăng mă ñu. Yua ñu đuaĭ čar arăng yơh djai, ƀu djơ̆ ôh. Abih bang bruă, tơlơi djai dŏ ƀơi ta laih. Tơlơi kơnap, ih khŏm ngă, ih hmâo tơlơi mơak. Ơi Adai brơi laih lŏn ih, Ơi Adai brơi laih mbah ih, Ơi Adai brơi laih tơlơi pơmĭn, Ơi Adai brơi laih mơta ih, ih ƀuh, ih thâo. Yua kơ ih ƀu ngă. Pô pơhiăp Yuan ñu lĕ mơ̆n met wa ayŏng ƀôn sang. Nơi đâu ñu kơ yua, muốn có tự do, nơi đó phải có đấu tranh, đấu tranh. Anih ƀơi hmâo tơlơi kơnap ih khŏm pơkơdơ̆ng, ih hmâo tơlơi hơdip. Anih ih hmâo tơlơi kơnap ih ƀu pơkơdơ̆ng, ih dŏ yua, ơ Ơi Adai, ơ Ơi Adai, kiăng Ơi Adai pơtlaih ta hmâo mơ̆. Hmâo. Ơi Adai mơnuih, brơi mơnuih ta mơnuih pơtlaih. Mơsĕ rơnŭk mơnuih, mơsĕ mơ̆ ih ƀuh yơh. Ơi Adai mơnuih, brơi mơnuih ta mơnuih. Ih lăng kơ lĕ hră phŭn dŏng ih ƀuh. Anŭn tơlơi đaŏ ră anai ƀôn sang Dega ta lu čruk jơlan. Čruk jơlan kơ, čruk jơlan tơbiă mơ̆ng Yuan pơhrăm tơ ñu ƀu brơi ôh hrăm tơlơi, hăng tơlơi đĭ čar, kiăng hrăm sa tơlơi pơtlaih bơngăt đôč. Tơdah ôh hmâo asar sĭt hmâo bơngăt met wa. Anŭn brơi ta pơñen. Anŭn mông anai mơi bơni abih bang ayŏng ƀôn sang, mơi ƀu djơ̆ phat kơđi, ƀôdah rơwe pô hlơi ôh, brơi ta hrăm bĭt, ta lăng glaĭ, djơ̆ glaĭ, ƀôdah mơi djơ̆ glaĭ anai. Tơlơi đing. Bơni ƀôn sang khăp yơh.